Кӑҫал тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн республикӑра малтан палӑртнинче 150 ытларах ҫӗнетмелле пулӗ. Мӗнле майпа иккенне халех каласа парӑпӑр. Паян республикӑра пурӑнакан халӑхӑн 95 проценчӗ тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра тӳлесе тӑрать. Ҫулсеренех фонда хывнӑ укҫапа кивелсе ҫитнӗ электропралуксене ҫӗнетме, юрӑхсӑра тухнӑ канализаци тытӑмӗсене, ҫуртрисемпе витисене, лифтсене улӑштарма яраҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал нумай хваттерлӗ 250 ытла ҫуртра юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 800 ытла миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Пӗлтӗр, сӑмахран, юсав ӗҫӗсемпе ҫыхӑннӑ конкурссенче укҫа перекетлеме май килнӗрен, ҫавӑн пекех халӑх вӑхӑтра тӳлесе тӑнӑран 350 миллион ытла тенкӗ хушма укҫа пуҫтарӑннӑ. Шӑпах ҫак нухратпа кӑҫал тепӗр 100 ытла нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗнетме май килӗ. Унсӑр пуҫне паянхи кун тӗлне 18 ҫуртра тепӗр 80 лифта юсама ӗлкӗрнӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрте тӗп юсавшӑн хваттер хуҫисем тӳлекен виҫе вара ӳсмест. Вӑл ҫавах тӑваткал метршӑн 6 тенкӗ ытларах юлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.